Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar báiyain keén asó né? Te aziya video ma hotá hoiyum de, yián tu Idor cómoi loire video engori gorá no za. Kiyólla hoilé nizor family re kessú time diya fore. Kúci óiba. Te aziyar video banair, añí ba video de saiyí de beci deri ór, dóro dui ek din ói zargói. Ziba Rohingyar uggwá mastor Nobizan asé, íba uggwá video banaiye. Video mazé beci cúndor cúndor koumore message ókkol diye, beci gom lage. Cáyed íba Allaye íbare hedayet goijjé, íba bodoli giyé. Héndilla lager. Mogor aijjó yián sóiyi óiye né no, yián aijjó eddur hono confirm hoi no fari. Video sáñte ziyán video tuille yián mazé cúndor message diye. Ekkán yián beci fosón goijjí. Yar age híba Malaysia ttu zaiyóre, íba Diya mazé Lal Sorof mazé táito. Lal Sorof mazé táito de hér íba Diya mazé Illa Borma sorkar loi át gorók, ya Mog bagi loi át gorók, goríyore híba héçe zindigi goittó éçe accíl. Íba hala ham gorók, ya tolottú gorók, ya uttú gorók, ziyán goríbo gorók. Ín icára loi buzí zaibagói, hás gorí mastor Nobizan ó buzí zaibo. Ziyán gorí goijjíl, híyanor mazé íba nakam óiye, íba fel giyói. Fel zaiyóre híba Bangladecor sorkaror átor mazé dóra hái giyói. Yar baade híba tokriban beci lamba time foijjonto híba honokkán koumore message no de. Híbare bilkul sida gorí félaiye, sida óile uzu gorí félaiye. Hone Bangladecor sorkare. Yar agor video mazé añí beci cúndor gorí buzái dilam, abar buzái di. Bangladecor sorkare cúndor gorí híbare uzu goijjé, sida goijjé. Sida goríyore, completely tel tul maziyore, malic talic goríyore, híbare bair gorí diye. Ek uggwá gom fuar dil goríyore, Urdu ejar gorí diya. Uggwá gom fuar dil goríyore ham goris, faida fabi. En hoiyóre wording tuarding diyóre nela diye. Híbar sabi ziba asé, híba mastor Ayufor átor mazé asé. Ehón mastor Ayufor kukilingor átor mazé híbar, duni zonor átor mazé híbar sabi, RSO-r sabi, Nobizanor gurufór sabi. Yar baade Nobizan gurufór mazé ziín manúic asé, endine honokkán bitbát goillé dóriyore loi zagói RSO-ye. Illa fulic fiyada laiyóre dóri loi zagói. Tufi Ayufore dóri loi giyói, cáyed óito fare edi félaiye. Tufi Ayufor ehón lossor nái. Te ehón shortcut or mazé onorare yián hoitó saidde, Nobizane message diye dere foila cúrur mazé koumore ettefak óito hoiye. Koumore Mog bagi tabbe no goitto hoiye. Koumor nojuwan ókkol loi lorai mazé laimto hoiye. Lorai goróiya uggwá guruf, lorai no goróiya uggwá guruf koumor bútore asé. Tabbe goróiya uggwá guruf asé, tabbe no goróiya uggwá guruf asé, endilla yó hoiye. Te ehón íba hoiye dere, Diya mazé tákiyore kessú maincé Diya mazé guda gorér, Mogor tabbe gorér, Mogolla mal samana, sóru samana loi zar. Híyan íba already hoiyó fare. Íba hoiyé. Ehón íbar ziyán cántir gór asé, faára gór asé, hín hoçé already completely e tutar diyar hañsa hañsa loiyóre, bilaicór diyar, enile zaga zaga, zongolor kuna loiyóre, honó ekkán zagar mazé hítara endilla gorí faára táikke. Te ítara sóke dekér, Rohingya koume zaiyóre Mog bagir dalali gorédde né. Yar age goittó hone? Nobizan tara goittó. Nobizan tara accíl. Forottú Moge baijjá ítarare duñra diyé de, fargara diyé de, Bangladecor ekkulwa. Te Bangladecor dóri ziyól maijjíl de. Te ehón gorédde hone, Nobizanor hélaf Rohingya koume gorér. Te tolla añí hoidde, Rohingya koumore, tuáñra gorédde ennan cúndor noór holla. Tuáñra córi zogói, Nobizanore do, zaga yíanot, tutar diya hoddé íba. Ziba añárar héçe Moloi zagar bazaiya, Balohálir bazaiya, Kumirhálir bazaiya, Debinnar, Sammaháçar bazaiya, Kuansibongor bazaiya, Nacedongor bazaiya, íbare hoóde tutar diya. Te elai zaga yián tuáñra háli gorí do, Nobi Sone hoó de agor dóilla mazé táko, fara gór tara gór baniyóre, dana dunar bebsa gorók. Ekkán. Kiyólla yián añí hoitó saiyí de hoilé, foóila cúrur mazé íba zaiyóre guruf banaiyóre, híbaye bicí bicí kraim ókkol goijjé, hosúri ókkol goijjé. Koume íbare bála mesej diyé de, tuñí yián nogoijjó, gom noór, cúndor noór. Mogor híbaye zid gorí gorí, íbar anaçi manúic ziín asé, híin loi zid gorí goríyóre goijjé. Gorí baade ahér enjam zaiyóre íba fool kes háiye, sáza háiye. Cáyed óite fare, ehónor thaimor mazé yó ek óigiyoi en hoór, mogor añár buzár mazé ek noó. ARSA ye zodi mouka faile, Nobi Son gurufore bilkúl duniyattú hótom gorí dibo. Kiyólla hoilé bafor dinna kena Ruáingaye dhákottu bañdí raké. Yián mone raikkó tui. Ela arekkán hotá añí onoré cúndor gorí buzái di, rait óigiyoi dhoóñr gorí mati nofarir. Etolla asté asté hoór hotáre. Koumor fuain kessú larái goríya, kessú larái nogoríya, hotá yián hoiyé. Koumor tuangor maincór fuainde larái mazé nozoiya. Gorib maincór fuainde larái zoiya. Gorib maincór fuainde tuáñra decór mazé bát háito nofo. Ailla hára foijjé, guru sara foijjé. Tuñí ailla háilla háittila. Yián tuáñttú fora giyé dé. Te tuñí zetó foicár lob faiyó, Ruáinga koumoré koum buli notaró, manúic buli notaró. Te tolla tuáñr sáñt diyóre areggúa manúic larái goittó nozar. Yián óilde main point. Mastor Ayufor sáñt diyóre, Mastor Ayuf uggúa gulam, gulamor sáñt diyóre areggúa manúic larái goittó nozaibó. Akol buddí asé de endilla manúic. Híyan tuñí buzí loiyó. Te tolla tuñí ziyán tuáñr sit dóri táikko, tuñí ekkán dhoóñr maincór sit dóri táikko, sitor nan tuñí eñdi félo. Eñdi félaiyóre Ruáinga koumoré, endilla Ruáinga koumor gom gom hái kelasor elómdar ókkol asé, mujahidin ókkol asé, kintu mujahid uggúa aniyóre óre boganai do. E ar e guruf ibá añí banailam de ói, añí ibá banailam de ói, añí ibá etodin solaiyí, ehón añí resign lei félaiyí, añí cóñço levelot aigí goi, añár dhoóñr mujahed alem ibá, mujahed mastor ibá, mujahed folana ibá, en hoiyóre tuñí gosái do. Koumoré gosái do. Guruf ibá koumi guruf, ibá koumoré gosái di. Foóila cúrur point. Yar baade koumor nojuwan ókkol, elómdar ókkol, tuangor maincór fuain ókkol héçe gulibó. Guliyóre foicá modot gora foruk, za gora foribó goruk, goriyóre koume ham gorí zaibó. Tuñí ziín goró, híin koumor hélaf óde tolla koumor fuainde nozade. Buzí faijjó buli acá goijjí. Mastor Ayub fariyó héndilla gorí resign diyóre, kukilingore, dhahait ókkolore resign diyóre, héndilla goríyóre, cúndor goríyóre resign di félaiyóre. Añí surrender ói giyói koumor muúntu, añí ar bodmaci nogoríyum, añí ar biyadobi nogoríyum, munafiki nogoríyum, koum loi goddari nogoríyum. Hén hoiyóre Mastor Ayub fare, kukilingare, kuñir ókkol ziín asé híinore resign di félaito hoó. Resign diyóre koumoré gosá dito hoó, guruf ibá. Koumoré gosá dile koume unity goríyóre, mocora goríyóre, mujlis goríyóre, koumor lidar haré bana foribó, banai dibó. Noóile ARSU re, ARSA re, ARA re uggúa gorí dibó. Beggún milaiyóre Ruáinga koumor uggúa lidar banai dibó. Banai diyóre Arkanor zobinottú aiccé de hére mujahidin báiyain gom gom bála bála fuain ókkol asé. Endilla onora deikkó top levelor fuain ókkol asé. Héndilla fua uggúa aniyóre nojuwan, youth, noya youth, noya young generation uggúa aniyóre muúntu tíya gorai dibó, elómdar. Moloi yó, alem ó, mastor ó, mufti ó, muhaddes ó, endilla high class or fua faiba. Mogor tuáñra bodmaci ziyán tuáñrar bútore táigiyé, yían mukórottú hoilé bodmaci bútore táigiyé. Bútore táigiyé de hétolla tuáñra híanttú siçi yíanottú lami nofarór. Mastor Ayub hottór bodmac de, hían duniyaiye zane. Hétolla buli yóre tuáñra resign di félo, resign di baade koume íbare solai loi zaibo, support goribo. Tuáñrattún ar hoó noforibó de, añáráre modot goró, énlla ar hoó noforibó. Tuñí cóñço levelot aiyó goi. Yar baade ARSA r Guar ókkol ziín asé, bodmac ókkol ziín asé, guarai gorér, híinoré yó resign di félaito hoó. Resign diyóre koumoré gozai dito hoó. Unity goríyoré. Añárattú 500 fuain asé, añárattú 100 fuain asé. Héen hoiyóre ítara yó resign di félaibo. Resign diyóre fuain ódde ódde táibo. Tuáñra ziín niki óre sit dóri dóri boi táikko mujahid buli hoi hoi, mujahid buli hoi hoi dhañthi gorór, héndine resign di félaile mottor koume gosi loibo. Gosi loi refugee mazé 10 lak manúic asé, 15 lak manúic asé. Iín uggúa unity goríbo. Unity goríyoré héntu uggúa manúic basi aníyoré tíya gorai dibo. Tíya gorai diyoré tinúa gurúforé ki goríbo? Eggúa platform banaiyóre, ekkán moidan banaiyóre, training diyoré, tuáñra báiye báiye hoijja noiddo, tuáñra ezzonoré ezzone zulúm sitom nogoijjó. Añárar target Arkan, Arkanor zobinoré hásil gorón, Arkanor zobinoré loón. Hétolla bóli añára Arkanor zobinolla beggúne miliyóre ham gorí, aijja lóti ARSA yó nái, ROC yó nái, ARA yó nái. Héen hoiyóre unity mazé aicók goi. Yián message domodde tuáñrare, tuáñrare domodde. Kiyólla hoilé anaçi ókkolóre message donnán bicí zoruri, bicí dorkar boni giyói. Yar baade Islami Mahaz hoddé ibá, ibá duniyar mazé boinno hoddé añára fúinni. Mogor ibáye honó ekkán ham goijjé dé éilla duniyar mazé honó sobut nái. Ibár mazé kessú alem ulama asé héngor, Islami Mahaz hoi hoiyóre buró óigiyoi. Te buró óigiyoi dé hítara yó resign di félo. Resign diyoré zuna tuna asé dé, dheila musara asé dé, hín resign di félaiyóre koumoré gosái do. Koume eggúa unity goríyoré sairó gurúforé ekkán platformot aníyoré ham goríbo. Koumor nojowan ókkol tíyaiyóre eggúa éilla morot, morot, morot hoilé morot fua. Buijjó né? مرد مجاہدین ایک آئے گا قوم کے سامنے، ٹارگٹ اس کو پورا کرے گا۔ Ki hoiyé dé? Koumor uggúa mujahid morot fua aibó, híbe target híanoré fura gorí zaibó. Íbar visionoré solai loi zaibó. Te héndilla goríyoré ham goró. Yián ena unityr hotá. Ehón tuñí hoddé añár gúa añí dóri táikki añí ARA r president. Uite hoddé añí ROC r president. Uite hoddé añí ARSA r president. Uite hoddé añí Islami Mahazor president. Héen hoiyóre tuáñrar gún tuáñra ezzone mikká mikká dóri táiba. Tuáñrare koume support goríbo nái? Tuáñrare koume hondilla gorí support goittó? ARSA re tuñí zano, Mastor Nobison, aijja tuñí zettá aiccíla añáre lot faila. Hé, Shah Alom Batu Tigar mazé, section 2+ or mazé, buijjó né? Maidan area r mazé, tuñí ham goijjíla dé time or mazé. Tuáñre ze manúiccúne dóri loi zai maijjíl, beizzoti goijjíl, time ibár mazé añí already héçe. Yar baade añí zettó mazé hénnattú lori giyói, tuñíyo lori giyói. Añí yá lotiyóre aijja foijjonto, hédin loti aijja foijjonto, 2016 loti aijja foijjonto, ARSA re support goittám di. Takriban 5-6 bosór thiañ di. Thiañ diyoré ARSA ye gorí faijjé ki? Kessú gorí no fare. ARSA re añára foicá di baad decóttu háiyore eggúa bana félaiye. Kiyólla héçe neta kuwala, feta kuwala, aura zaura beggún asé. Ine hái thiañgún borbad di féle, no atiyar kini faijjé, no suru samana kini faijjé, no honó ekkán sis kini faijjé. Kiniyoré honó ekkán ki gorí no fare, faida gorí no fare. Koumoré ekkán honó ekkán road map di no fare, road plan di no fare. Ítara road map asé, añára dec azad goríyum, en hoóde yián asé de ar kessú nái. Mogor ítara decólla sóru samana kine de yián no cíke. Ze foicágun ítara faiyé, ze foicágun ítara tuillé koumottú, foicá íin loiyóre hodún hodún sóru samana kini faittó. Hodún hodún thiañ foicá ítara luksán gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Hodún hodún koumor nojuwan ókkol fúrai giyé. Hé, tuáñrar gurufottú hodún fúraiye, ARA ttún. RSO ttú hodún fúraiye nojuwan ókkol. Ín beggún losor mazé asó de tuáñra. Tettolla losot no táibolla ekkán platformor mazé aiyóre, uggwá guruf banaiyóre, Arakan Rohingya Unity Group hoiyóre banaiyóre, añára beggún Arakanor Rohingya hoódde íba uggwá jamaat boinní de, hén hoiyóre, aijja lóti zeto dóilla ARSA, RSO, folona, oura, zaura, tuáñra banaiyó, ín beggún bondó. Uggwá gurufor mazé 10 lak, 20 lak, 50 lak manúic ín aiyóre, Añára ham gorí zai. Héen hoiyóre bícan íbaré solai loi zo, jañs yíanoré solai loi zo. Ehón tuñí ekkán báñga jañs loi zaiba, ar ekzone ekkán báñga sura no loi zaibo, ar ekzone ekkán báñga sura samman loi zaibo, baade tuáñra hál fárai faribá né? No faribá. Te tóile hál fáraite mone hoódde tákile tuáñrattún ekkán platform ot aijá foribó, aiyóre koumor fuainde, koumor maincé héndilla intelligent group banaibó, héndilla high class or elómdar ókkolóre ítararé laptop diyóre, computer diyóre, héndilla internet or mazé ítara mani duniyar social worker or mazé ham goríbo. Éilla tokka, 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 e manúic ókkolóre bógora dibo, bógora diyóre átiyar dóijje de nojuwan ókkol ziín asé, híinore átiyar loiyóre moidanot lama dibo, baade mal samana black market ottú kinibo, kiniyóre baade tuáñrare mal samana dibo, baade tuáñra fight goríyore decór nan loiba. Zedin tuñí dec loi faribá, mastor Nobisonor homot de, mastor Ayubor homot de, dóro Háletor homot de, buijjó né? Ustad Hálet hoó de eriya, ubar lidaror nam mande no zano, Moulana ki nam ekkán hoiye, dóro tuáñrare homot diya, Moulana Husen Corif ne niki Mas Corif ne ki nam iba, ó giyar Islami mahazor ibare homot de, tuáñra zedin dec loi faribá, hédin tuáñrare ammotto bút goríyore tuáñrare raza mazé loi zaibo. Tuñí hoibá de añí bútot táiyum, añáre koume fosón goille añí raza ham faiyum. Engori tuáñre raza ham dibo. Ze honó uggwá insán bútor mazé ai faille. Buijjó né? Héndilla unity hoó de nan yíanore, sisi yíanore hoó de. Ehón añárar koume zodi tuáñrar muúntu ekkán abas tuli no faille, tuáñra dahait mahaitolla, tuáñrar fúañti keéngorí sáñt dibo? Tuñí golot goródde nan dahái dile tuñí raitta zairé manúic ibare dóri loi zogói, guli marogói. Tuáñrar fúañti keéngorí sáñt dibo? Tuñí añáre hoó na. Koume tuáñre nuksan goittó no saibó né? Koume lagai diyóre tuáñre hóti goittó no saibó né? Saibó. Tuñí zodi unity mazé tuñí fura fak saf ói zor goi en hoilé koume fak saf ói zabi de. Tuñí zodi nafak táki goi en hoilé koume nafak táki zabi. Tuáñttú agottú gom ói zaga foribó. Cóitan boddawattú gom ói zaga foribó de. Cóitan boddawa gom ói zaile cóñço guno gom ói zaga. Tuáñra óila de bodda bodda cóitan ókkol. Toi cóitani inor ki gora foribó? Cóitanor hamottú resign diba laga foribó. Añí cóitanor hamottú resign diba lagi añí firistar boni giyói en hoó na. Yíane na main point hotá. Hé, koumor elómdar ókkole tuáñrare keéngorí support goittó? Tuáñra uggwá elómdar maincóre tuáñra seat or mazé zaito no do, honó group or mazé. Hé? Aillar fuaindore, zaillar fuaindore, guru sarainnar fuaindore, guru saraiyé de ítare, duñcca ókkolore, báñgasura ókkolore tuáñra loi zaiyóre seat e seat e bogora diyo. Hé? Tuáñrare keéngorí koume support goittó? Koume keéngorí tuáñrare ador deya goittó, more ekkána gorí hoó na. Hé? Ín tuáñrare aró bicí dhoóñr dhoóñr point loile hotá asé, en idor cómor mazé video banaito mone no aiccí. Ibár video añí fura detail dui tin bar gorí fúinni. Fúniyóre añí hotá iín eçé beggún no hoói, diyan ekkán entú point hoói di. Diyan ekkán point or mazé ettór uggwá lamba video ói zargói, ela dhoóñr gorí zodi video banair engole. Hono aijja, hono aijja, cíng cíng hoói diya. Tuáñre, cíng cíng. Buijjó né? Añí eçé lombor diyum. Añár lombor, WhatsApp lombor. Tuñí añár loi contact goijjó. Contact goríyo. Tuñí añár loi hotá hoiyó. Añí koumoré keéngorí unity r mazé aní di hénnan tuáñre dahái. Tuáñre ziín ziín corto diyum, iín tuáñra mani faribá né? Tuáñra iín de mani no faribá. Te tuáñra iín mani no farile koume keéngorí tuáñra cortor maintó? Hé? Koumor fuain, Arkanor zobinor fuain, gom gom madrasar mazé fonná forer. En top level or fuain asé. Iín óibo de eddin mujahidin. Híin bonibo de mujahidin. Mor kiyalor mazé onora tokriban joldittú joldi tuáñra sarigwá gurufor nam dóijje din tokriban miti zaiba goi. Kiyá hoilé tuáñrar hásilot, nosilot, ín aijjó uzu gorí no faro. Tuáñra eggúa óiyo enkor. Añára yíanoré biccác gorír, mogor tuáñra eggúa no óiyo. Tuáñra ekzonoré ekzone boñlor tole suri loiyóre ekzonoré ekzone maribálla gúror. Rifujir mazé. Hé? Edin eggúa añár boin jamattú thiañ loiyé de. Bikac gorór buli hoiyóre, folana gurufór thiañ tor mobailor mazé goillé, héen hoiyóre 45,000 thiañ dhahati gorí loi felaiyé de, ARSA r fuain de. ARSA r gurufór komando kolar de háinkir fuain nine. Rifujir mazé komando kolar de háinkir fuain nine, Zenakuror fuain, Moksudar fuain nine, thiañ loiyé de 45,000 thiañ. Ói, añí aiccúm eddin, Nobison eçé aiccíl, Malaysiar mazé. Añárar fúañti aiccíl, Nobisonottú fusár gorí saic. Yá añára boicé cóñço aiccílam, ehón añára boicé dhoóñr óiye. Ehón añárattún buddí óiye, akol óiye. Añárattún ehón brain óiye. Añára yó ehón politic gorí de dur óiye. Añára yó ehón larái dóriyoré, átiyar dóriyoré, siyasot goríyoré, koumor No re, koumore jaáñsore solai loi zaite dur óiye. Añára yó driver boni fariyum. Añára yó ki boni fariyum? Driver boni fariyum. Biman añára yó solai fariyum. Añára yó bodda bodda ostro solai fariyum. Añára yó duniyar mazé insane goré de héndin añára yó gorí fariyum. Ekdin añár thaim aibó. Edin añí tuáñrare daháiyum. Tuáñrar adot hásilot héndinore añí bodoliyum de. Bodoli no faille tuáñrare gasór aga aga thaki thaki óre fáñci di di mariyum. Kúñiror fuain tuáñrare. Ziín kúñir boni óre refugee mazé public ore zulum gorór. Aijja 6-7 bosór fán tuáñrare hoite hoite ar hoito mon no hoór. Etolla buzíbar cesta goríba. Buzíbar cesta goríba. Kúñiror fuain tuáñra toratorittú toratori, joldittú joldi gom ói zagói. Tuáñra zodi gom no ór gele añárattún hóraf boni zaga foribó. Añárattún hóraf boni zaga foribó. Tuáñralla buli óre. Añára aiccúm, añí sokol einla gorí daháiyore hoóidde, bidhibi gorídde. Mogor añí eçe aiccúm de sokol ennan táibo. Mogor tuáñra añáre no siniba. Kiyólla añár bútore héddur ibá asé, intelligent asé, añár bútore héddur demak asé. Añí héndilla sokolore súrotore bodoliyore tuáñrar muúntu aiccúm. Tuáñrare mari daháiyum. Tuáñra aijjó añáre no sinó de. Buijjó né? Tétolla hoómodde tuáñra ziín koumor goddar ókkol aijjó koumor bútore táki giyó goi, Rohingya koumor guruf ókkolor nam di diyore koumor loi goddari gorór, híinore warning didde. Joldittú joldi tuáñrare warning dir, joldittú joldi tuáñra gom ói zagói. Tuáñra gom ói giyó goi héle añára yó gom óiyum. Añára tuáñrare full support goríyum, zetuwá guruf asé tuáñre. Mogor tuáñra gom ói no farór héle añára tuáñrare keéngori support goríyum? Tuáñra gom ói no farór héle tuáñrare añára keéngori ador goríyum, añára ekkána gorí hoó no báiyain. Eé? Guccár zoriya góror bútore hotá hoóidde, fen bon gorí diyé de tolla gorom lage. Góror mazé AC nái. Normal góror mazé táki de. High class or góror mazé no táki. AC táke de hodún gór asé, ziín mazé thánda táke. Te onoralla hotá hoi gama giyé de. Mehénnot goille la hoilla gama bela bafsa. Te tolla durule buzíyo. Hás goríyore onoralla video banaiyí, bicí lamba ói zargói. Lamba óile añárar koume no sá. Hás gorí añí arekkán message dite sair, añár entú hotáre haçi loiyóre oinno YouTube channel ot no tuliba. Tuillá hoilé añí onoralla YouTube company r mazé report mariyum, mariyóre tuáñrar YouTube channel háblaiyum. Yakkán. Share gorí faribá, WhatsApp group ot share goró, Facebook ot share goró, honó problem nái. Ebbe duniya agagura goró share, buijjó né? Mogor entú añár real video zibá asé ibáre loiyóre oinno mikká YouTube channel ot no diba. Buzí faijjó buli acá goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.